Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Warga Kelurahan Sungai Baru, Banjarmasin Tengah dikejutkan dengan kepulan asap hitam nang membumbung tinggi di Jalan Pegadaian, RT 01, Banjarmasin, baisukan Jumat 25 Januari 2019. Puluhan barisan pemadam kebakaran pun berduyun-duyun menuju salah sebuah wadah penumpukan kardus tersebut. Warga Kelurahan Sungai Baru, Banjarmasin Tengah dikejutkan dengan kepulan asap hitam nang membumbung tinggi di Jalan Pegadaian RT 01 Banjarmasin, baisukan Jumat 25 Januari 2019. Puluhan barisan pemadam kebakaran pun berduyun-duyun menuju salah sebuah wadah penumpukan kardus tersebut. Namun api nang cepat membesar itu dengan cepat membakar wadah penyetelan pelang sepeda motor wan mengenai bagian dinding eks gudang Pulau Baru nang berisi ratusan lembar karpet, jua mengenai bangunan beton bertingkat dua. Menurut Hairiliawan Nur, salah seorang warga wayah takuni Prima TV, bermula ada tercium bau gosong di salah satu bangunan nang berada di belakang bengkel. Kemudian muncul kepulan asap wan menimbulkan kepadaman aliran listrik di kawasan Sungai Baru, Banjarmasin. Melihat adanya kepulan asap nang mulai membesar itu, warga pun, ujar Hairiliawan Nur, berupaya memadamkan dengan peralatan seadanya menggunakan banyu selokan. Warga pun kewalahan lantaran api terus membesar hingga berdatangan pertolongan dari BPK di Banjarmasin. Awalnya itu kan ini bau, ini bau gosong dulu, habis itu nggak berapa lama langsung padam, mati lampunya yang semuanya ada yang di sini pada keluar kan, kira kan mati lampu memang dari PLN. Pas dilihat di atas atap sudah asap, sudah asap. Habis itu kan dicoba padami dengan air yang seadanya dari air selokan itu kan, besar, merasa nggak sanggup, langsung panggil PMK Sungai Baru. Pas sudah di sini, pas sudah balik lagi ke sini kan udah sampai belakang besar. Sementara itu, api nang menghanguskan tiga buah bangunan ini baru dapat dikuasai sekitar setengah jam kemudian.